Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 19, a neu 3 pan 12 ciang. Pharisee-te pawlkhat in amah a ze-et dingin a kiangah hong pai uh a, thu khat peuhpeuh hanga mi khat in a zi a makna in thukham tawh kituak ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in, a kipat cilin a piangsak pa in numei le pasal a bawl hi. Hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm ding a, amaute gel ci khat pum khat a suak ding uh hi, cih thu Lai Siangtho sungah sim kha ngei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin pum khat ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian gawmsate kuamah in khen kei hen, ci-in a dawng hi. Amaute in, tua ahih leh bang hangin Moses in mi khatpeuh in makna lai pia in a zi mak theih nading thu kote hong pia ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in, na lungsim uh khauh lua ahih manin zi na mak theih nadingun Moses in phalna hong pia ahi hi. Ahi hangin a kipat cilin hih bang hi lo hi. Note tungah kong genin ah, siangtho lohna lo ngal a zi ma-a a dang khat a tenpih peuhmah numei pasal mawhna a bawl ahi hi, ci-in a dawng hi. A nungzuite in Jesu kiangah, nupa kal thu hih bang ding ahih leh kiten vet loh ding hoihzaw hi, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in, hih thu pen mi khempeuh in zui zo lo ding uh hi. Ahi zongin thu a ngahte bekin a zui zo ding uh hi. Pawlkhat a nu sung panin gehsa in suak uh a, pawlkhatte mite geh hi-in, pawlkhatte vantung gam a dingin geh mah bangin a om uh hi. Hih thu a zui zote in zui ta uh hen, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.